Kakipah lheh jengin tujingkah Pathen in phat pha eipeuvin, vahchoi lasah anomin, kikhop anomin. Namel u jong kahin mun kakipah lheh jengin. Tujingkah hin seithei khamkham a Pathen thua hin ikihoulim diu ahin. Phat sot talou jong lah ding hin got dang kating. Elthat a dingin hin gong ing kating. Itoumun na cheh uva Lhagao Theng panpina, lungthim taona nei pumin, ana pang ute ti amasan kahin seinom in ahi. Pathen in apha in, janlhah kijan choldun ho uva kon in eijing thosah un. Tujingkah hi, ahitia jong kimu khalou, ahitia jong kihe khalou te, Christa jal a hi tujingkah kimelmu a imu uva, Christa jal a hilai houin a ikikhop khom thei u ahi jeh in, Pakai Jesu minin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Tichun lamkai te hon jong kiphal tah le ngailutna neitah in phat neipeuvin, tengtah le conduct hihen lang thuseina hijongle Pakai Christa jal a nei otdoh cheh uvin jong nachung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Naphatna ho, Pathen nangailutna ho hi ajat jan Pathen in phattheina boh hen lang. Tuchung hi eiho jong phat kinei jep jep jilou khat ahi jeh in, kahung uva, kahung tah ngal u ahile, jouva conduct pan ahin sei bangin, jou an neh jou jongle kikhom pai ngal kit u tiuvin. Class, Sunday school class u la kit u tin, sermon bol u tiuvin, na, discussion bol u tiuvin. Ipi chan gei a iphatchompi thei diu ham, Pathen thu a hin. Pakai Christa hungna dia naitah jeh ahi. Ikisit u angai tan na. Leiset thil jong akinon, vanlam thu jong akinon ahi. Hia chu Pakai Christa hung ding hi, itobang mong mong hitam. Ipenthah nau itobang ham, ithuhet u itobang ham, ti hi kigosa dem a ium phat u chu angai tan. Hia chu ahouten lhagao le thutah in houhen, atile, lhagao le thutah a hou theina ding lampi chu ikigon u angai jin ahi. Chujeh chun tunin Pakai minin kahin tem nom uvin, lotah le gunchu tah a, tuni khoa Pakai thu a ikihoulim diuvin, avel vel in kahin tem uvin ahi. Tujingkah hung kikhom lou mi ho jong, i-u inaote, inu ipate, ini igangte ho, isopi ingailut ho, sun le kikhom soh kei ute tia, nahin tep soh kei diuvin jong kahin tem uvin ahi. Ole tujingkah a kathupi chet jong umlouvin kahin bol nom in, tamtah khat kahin gop nom jeh chun, amasapen tah in Bible chang khat simdoh utin na. Ephesi bung 6 chang 1 na chu sim ute, ijat jing sau ahi. Chapang ho ihet uve, Ephesi bung 6 chang 1. Ipi asei ham, chate ho na, Pakai a nanu napan thunung un, hichu chondih ahi. Nanu napa jabol in naphatthei a leiset chunga nahinkho sot na dingin, ti hiche thutep toh goma thupeh masa ahi. Ole, mihemte hi ihung pendoh kalseu chu, eiho hi freedom of choice nei ihiuvin ahi. Deilhen theina inei uve o. Deilhen theina, eima thuthu inop nopna che theina, deilhen theina inei uvin ahi, hiche chu Pathen in eipeh u ahi. Freedom of choice. Pathen in Eden hon a Evi theiga neh chun, naneh lou ding ahi tia naseipeh sa demdem ahi. Ahinla neh tah chun akhut chu abelhah peh poi na. Ama thuthu a chon thei dingin freedom apen ahi. Tobanga chu mihemten ichanbo u chu ipi ham, freedom of choice ahi. Chai Pathen hi namphu, hunama natong ahipon ahi. Nei ngailut u le kathu ngaiyun ati mai ahi. Thungaite chu van khopi noma alhut ding ahi. Na, hijeh chun tuni jingkah hin pohgih hilouvin Pakai hi ngailut ahi. Calvary Cross a hung thipa Jesu Christa chu kei eingailut jeh a hung thi ahi. Kei a dinga thokit a van khopi a um ahin. Ama hung kit intin kei hung pui kit ding ahi ti ngailutna chu igel diuvin amasapen tah in kanom in ahi. Ole, mihem mong mong kiti hi, eimaho deina jaolou a hi Satan in jong alona ji eihet lou u. Eimaho deilhenna jaolou a hi Pathen in jong alona ji eihet lou u ahi khate ho. Hin seipha kit ing kate. Eimaho nopna louva, eimaho decision louva, eimaho thulhuhna louva hi Pathen in jong vangam eipui thei lou. Eimaho thulhuhna louva hi, eimaho deilhenna louva hi, Satan in jong chonset eibolsah thei lou u hi chu. Eimaho a ngan chang ahi. Hia chu tunia chonset gilou engset ibol u hi, kanompui ti jang kei uva ahile, chonset lou diu hi mai ahi. Hitabanga chu ideilhen theinau hi eiho khut a um ahi. Na, thil jouse vang hi Pathen khut a um ahi. Nei le gou hitahtah, thil jouse hi Pathen khut a um ahi. Hia chun mihem khat hina chun eihon ideilhen theilou u chu ipi ham iti ahile, inu le ipa ding u hi ilhen thei u hilou pi chu o, eiho hin. Hiche hi kanu ding kadei, hiche kapa ding kadei e ti hi ilhen thei u ahipoi o. Pathen khut a um ahi. Hia chu inu le pa hi, hina chu ijabol ding chu Pathen thupeh ahi. Hia chu eihon nu le pa ding ikilhen thei pouvin. Tentale ipenna ding mun u, lai hospital a kapen ding, ahilou lai khomun a kapen ding, lai in a khu kapen ding, ti jong kilhen theilou ahi na. Mihem ten imacha lhat deilhen ithei, ideilhen theilouna ding pen u chu. Chuteng tale mihem khat hile, imelput ding dan u jong hi ikilhen thei u ahipon ahi. Kei hiche khu kahi nom, itobang neisem u Pakai, chuti u ti jong ikilhen thei pouvin ahi na. Pathen khut a um ahi chu ahi. Ahile, ideilhen theinau chu ipi ham? Freedom of choice iti pau. Ajouva, chonset bol ding le bol lou ding chu, hiche chu eiho thua kingam in ahi. Tengle mihem ten ilhen theilou u chu ipi ham, ithi ding phat u jong ilhen thei pouvin na. Pathen khut a um ahi chu jong. Tentale ithi ding dan u, ithi phat ding u, ikivui ijakai ilhen thei u ahipon ahi. Hiche ho jouse chu Pathen in apha dinga nang le kei a dia agonna um ahitan ahi. Hia tunia chu jingkah thumakai banga isei nom u chu deilhen theina itiu hi Pathen thua ichon ding le ichon lou ding chikah hi eiho thulhuhna um ahi. Avelin hin sei inge kati. Ilungthim uva thulhuhna inei dungjui uva hi Satan in jong eilhep uva. Ilungthim uva thulhuhna inei dungjui uva Pathen in jong phatthei eiboh u ahi. O, hiche tuni jingkah in phatecha ingaito chen diuva chu kadei ahi. Hia chu chate ho, Pakai a nanu napa thu nungun ati ahi. Chihna thepna jong nei jong hina tauhen. Ahiloule, sum le pai jong nei hina tauhen. Ahivanga inu adam laise, ipa adam laise a chu chapang tabang ihiuve ti hi kigeldoh diu ahi na. Meitei te kija dan iheuvin na. Tabanga chu Christian te ho hi nu le pa thu ngai khenkhen a um hi damna, lolhinna ahi, ati ahi. Chuchu tu jingkah in thumakai tabangin kahin seinom in ahi. Ole Christian eiho, kum 100 val ihung hitauvin. Itahsanna pau hi tahsan dih aumin, adihlou aumin ahi. O, tahsan jouse van khopi lhung ding hile, eiho Kuki chate jouse chu itahsan u ahitan ahi. Ahile van gam ilhung soh kei diu ham kitile, kilhung theilou ding ahi. Hia chun nangho tahsan a um nahi, nahilou u nangho kikhol uvin eitiu ahi chu. Na insahpa, na inlhangpa, na inkompa chu kholin iti chonna velele in ti hilou ahi chu. Nangho kikhol uvin eitiu ahi chu. O, kachon dan hi, kathusei dan hi, ahiloule kaum dan hi, Pakai Christa toh thu tah chun kitoh hinam ti hi, tu jingkah a hung kikhom hon ikikhol diuvin kadei in ahi. Kei jong kakikhol angaitan ahi. Ahi chu Bible hin tahsan dih le dihlou tamtah mu ding aumin ahi. Chu tahsan chu itahsan dih ahile van khopi nom ilhun ding. Itahsan dihlou ahile tahsan lama jongle hen pullha kit ding tina ahi. Example ding thum le li galadoh utivin. Tahsanna hi Adam le Evi tahsanna aumin. Pathen chun Adam le Evi koma chun, hon lailunga theiga chu naneh lhon lou ding ahi. Aseipeh demdem ahi chu na. Ahile ipi ti tam iti ahile, gul chu ahung kit tan. Na neh lhon ding ahi, ati chu. Ana kol langkhat lhon a chu gul chu neh ding ati. Langkhat a chu Pathen in neh lou ding ati. Chuteni kikah a chu amani um lhon ahi. O. Chea chu khat joh sang sang thu hi alah lhon ding angai jin ahi. Hia chun ajo jona chun Pathen thusei pa chu gingchalal lin, Satan thusei joh chu atahsan jo lhon tan ahi na. Tichun Satan thu a nun lhon tah chun Satan soh le sal ahi tan ahi. Nidang a Pathen chate ni ana hi lhon in, Pathen cha chu Diabol cha ahung kiti tan ahi na. Hia chu Pathen in chenna ding in nomtah Eden hon a apeh chu in mun det nei ahi lhon in, ahivangin Satan thu alah lhon phat chun vahvai na, soh le sal a vahvai ahi tan ahi. Tabang tah chu amani tahsan chu atahsan lhon jeh a chu thina lut ahi. Atahsan lhon chu Pathen thu chu hikha louvin, hilanga gul in asei pa joh chu atahsan khah lhon ahi jeh a chu na, tahsan athipi lhon ahi. Tunia jong eiho jong hin, itahsan u hi ithipi thei u hi chu. Bible thu a um pa chu itahsan khah louva, semthu ham khat, lungsoh to ham khat chu itahsan khah le ithi kit diu tina ahi chu. Hia chu Pathen thu hi, Pathen thusei in Pathen thu bang bang in sei hen ati ahi. O Calvary Cross a eingailu pau Christa thisan a chohdoh ihi tauvin ahi. Ama mi le sa ihi tauvin ahi na. Hiche ama mite chun ama thu chu ipi ham ti chu ikhol u apoimo lheh jengin ahi. Hia chu Christa thisan a chohdoh, mi pengthah chate, Pathen lim le mel a kisem eiho, mantam tah chate ho chun, tunia Diabol thusei chu ingai diu ham, Pathen thusei chu ingai diu ham ti hi Pakai in eikou jeng u ahi khate ho. Hia chu Evi chun atahsanna chu ipi ti tam tile, Pathen thusei pa tahsan talouva, gul thusei atahsan jeh in setna in ana lhan ahi. Rom bung 15 chang 4 na chun, nidang laiya thu kisun ho hi eiho kihilna dinga kisun ahi, ati chu. O. Nidang laiya thu ana kisun chu Adam le Evi thu jong akisun in ahi. Noah te thu jong akisun in ahi. Abraham te thusim jong akisun in ahi. Israel te thusim jong akisun in ahi. Ipi dan a kisun ham chu ho hi. Tunia eiho ikihilna diuva kisun ahi ti chu. O. Ga simdoh ung kati, Bible hi isimdoh ji le nom in. Rom bung 15 chang 4 hin sim tang kati. Ajeh chu nidang laiya thu kisun chengse chu, lekha kisun Pathen thu a kona, thohhat le lungmonna imu uva, kinepna inei theina ding uva, eiho kihilna dinga kisun ahi. Na ngaina uvam? Eiho kihilna dinga kisun ahi. Eiho ati hi koi ham? Khulanga mi ho khu ham, bong le loi te ham, ahipoi. Tu jingkah eiho hung ho, eiho ikihilna ding uva ana kisun ahi, ati chu. O. Timothy thot nina bung 3 chang 16 chun, Pathen in ahaikhum a lekhabu thenga kisun chengse hi, kihilna dinga, ikiphona diuva, ikipuijangna diuva, chonphat kisinsah dinga phatah ahi ti chu. Hiche Bible hi Pathen chate ho, Calvary Cross a thisan a lhatdoh chate ho a ding ahi hiche hi. Eiho ikihilna ding u chu ahi. Hichun tahsan dih kiti chu, ipi hi a tahsan dih lou ham ti chu, Evi a kon na kimudoh thei tan ahi. Tu jingkah na point a ilah diu chu, tunia itahsan pau hi Bible toh kitoh hinam ti hi nasatah a ikhol u angai jin ahi. Anina chun Noah tahsanna aum in ahi. Na, Noah chun nichang sat laitah in Pathen aw ajan, Noah, kong kisui in, ati. Midang ho chun hibang nichang sat laitah a, hoilang go ban ju kha nailouva, twisang let din nasei ham mingolpa, ati. Ahivang Noah chun Pakai chu atahsan jeh chun athusei jong guilhung tei inte ti agel jeh chun, Pathen thusei bang bangin kong asui in, na, ama le insung mite huhhing in aum tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tabanga chu Noah chun asan lam jong tong chuti jat hiding, avai jong chuti jat hiding ati bang bang chun kitoh chat chat in abol in, huhhing achang in ahi. Chuchu Noah tahsan ahi, tahsan dih ahi. Noah chun itiham khat in Pakai nangin adung tong 300 nati hin ken vang tong 250 hin bol tange. Achoubol hi alhing jep hih e, thing alhasam jep e tin ama deidan in bol hen lang hile, sohcha kit lou ding ahi na. Hijeh chun Pathen chu atahsan jeh chun anatoh in, a practical in abol in, chuchu tahsan dih ahi. Sochatna nei dan ahi. Chuchu ipi dan a kisun ham mo? Eiho kihil dinga kisun ahi chu. Tunia jong Pathen itahsan uva ahile, Pathen thu bang banga ichon diu dol ahi. Ichon lou uva ahile, thina ahin, ichon uva le hinna ahi tina. Hiche hi a proof hoitah chu ahi. Ngailutna o ahi, hichun sopite ho. Christa thisan a lhatdoh chate ho, mi mantam tah ihiuvin ahi. Leiset loupina ho, ahoina ho mang ding. Sum le pai ho mang ding. Chihna thepna ho mang ding. Ama vang ngailutna Pathen, eiho vang Pathen thu vang mang lou ding ahi. Chuhia chu itahsanna pau chu veleu hen. Noah chun ipi agel tam? Hahsa lheh ding ahi. Mi chu jat lah a amaho insung sehseh in Pathen thu achalou chu, achaten jong, He pa, ithi niu le koi in ivui diu ham, na. Setni phatni le iti diu ham, mi um um in um taute he pa. Mi atam lang lang a che taute ati mai thei u ahi khat ho. Ahivang apa chu Noah chun Pathen thu a dingdet chah khat in aumin. Pakai thu bang bang in adingin achang hijongle hangsan tah in apangin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong eiho jong mi tamna lang lang hilou ding. Pathen thu adih joh joh dinpi ngam dinga Pathen in eikou ahi. Kou tamtah ahi ding, lhandoh lhomcha hi ding ahi ti chu. Kotjim aumin, kotja aume ti chu. Kotjim chu lampi kiche chu na. Che jong mi atam pon, lampi ahahsan, ahivangin hinna hi tonsot hinna. Kotja chu, alampi jong alen in, ache jong tamtah ahin, ahivang thina ahi ti chu. Chuhia chu Noah te lampi kiche pa chu, hung uvin eiti kit u ahi na. Hia chu Noah tahsan ahi, tahsan dih ahi. Tengle khat gave kit leu hen, Cain le Abel thusim ijah khah uve. Cain le Abel chu Pathen in maicham sem dingin akouvin. Chuchu amaicham sem lhon ding, gan atoh ding dan lhon jong chu hetsah ahi, aseipeh ahi. Hitobang banga nabol lhon ding ahi. Maicham nasem lhon ding ahi tia Pathen in aseipeh dimdim ahi o. Ahile ipi ti tam tile maicham ahin sem lhon chun, a upa in kelngoi ahin choi talouvin anche louhing ahoi tahtah hi ahin choi in, maicham a atoh tan ahi. Anaopa in kelngoi ahin toh tan ahi maicham a chun. Ajeh chu Bible hin, thisan soh louvin ngaidamna aum thei poi ti chu. O. Tichun maicham asem lhon in, a upa jong Pathen koma ataove. Maicham jong asem e, thilto jong anei e. Anaopa jong Pathen koma ataovin, maicham asem in thilto jong anei in ahi. Akibang soh kei lhon e. Amavang kibah louna hon khat aum in ahi. Chu kibah louna chu ipi ham? Athilto hon chu Pathen sei chu, kelngoi chu anaopan atoh in. Pathen seilou khat, a upa in anche louhing hoi tahtah ahin toh in ahi na. Akikhe tan ahi. Chuphat chun Pathen seisei bolpa anaopa Abel thusei chu Pathen asanpeh in. A upa asanpeh tapon ahi. Chuchun a upa chu alunghang in, anaopa chu gamnoiya apui tan. Athat tan ahi, chomlam a dingin. O. Ahile Pathen in, Cain, Cain, nanao hoiya um hitam, atile. Kei kanao chinggunsetna nei ngaito ham gati kit chu Pathen koma ahi. Kihou thei lhon hi chu Cain toh Pathen hi na. Atahsan ding dan dan chu Cain hin Pathen hi. Kihou thei kit, hoitah het kit chu. Ahivangin tahsan lheh jongle Pathen thusei banga abol lou jeh chun Pathen asanpeh tapon ahi. O. Ahile Cain le Abel thusim hi ipi dan a kisun ham? Jehoi simdoh. Eiho kihilna dinga kisun ahi. Tunia eiho houbung, eiho khosung in jong Pakai thusei bang banga chu ibol lou uva ahile, Pathen tahsan jongle hen tahsan dihlou hiding ahi, ti hi warning, warning le kouna, ngailut kouna o nem ahi o. Hijeh chun eiho jong Cain banga chu Pathen chu itahsan thou u, tao jong itao thou u, kikhop jong kikhop thou u, ahivang Pathen thusei tah ibol lou khah uva le danger ahi chu. Kei a dinga chu eiho dia chu. Abel banga chu Pathen thusei bang chet chet a kabol ding ahi. Noah banga chu Pathen thusei bang chet chet a kabol ding ahi ti thei jouse chu tahsan ding ahi. Amavang, itahsan pou le kichai chu me. Pathen hi tahsan le jeng chu me, tahsan vang huhhing kihi ta chu me. Hiche kona thu jou jou kei ding ham. Bible chu dihna chu me, hijongle kiti pa hi adih lou lampi chu ahi ti chu. Ngailutna jal a iphondoh nom u ahi. O, Pathen thangvah um hen lang. Hia chu tu jingkah hi tahsan dih le dih lou ihet theina dinga chu apoimo chu sopite ho, taona iman jing kei angai jin, Bible isim angai in ahi. Bible chu isim louva, akihet louva le lampi kihe lou tina ahi. Hia chu Psalm 119 chang 105 na chun ipi asei em? Na thu hi kakeng din, ipi ti em? Thaomei in apangin, kalampi din, khovah in apangin ahi. Pakai thu Bible hi thaomei ahi ti chu, thaomei chu iga um ahile, idet ahile vah ahi chu na. Avah teng le, komtong lai jong kimun, na, aboh lai jong akimun, ling le khao um jong akimu thei in. Chea chun chena ding le chelouna ding akihe thei tan ahi. Hia chu Bible hi lampi a dinga thaomei le khovah apang ahi. Bible isim teng le, o khai, Abel thilbolpi hi nadih lou pi hila. Pathen atahsan kom vanga, Pathen thusei sei abol lou jeh a thi ta hila. Kei vang tu va pat in, Pathen thusei bang bang bol tang kate. Chuteng tah le, Noah thilbol hi dih hila, na. Abel thilbol hi dih hila, Cain bol hi dih lou pi hi mem tia ikihet theina diuva chu na, thilse thilpha Bible a hi ana kikoi ahi. Chuchu ihet theina diuva chu, nitina Bible sim apoimo e. O. Ajeh chu vannoi leiset a thuhil lhem tampi sohdoh e ti chu la. Na. Thuhil lhem um thei ahile, ipi ham um ding chu langkhat a chu. Thuhil dih um ngai chu. Alhem umna chu atah um tina ahi chu. O. Themgao lhem tampi sohdoh e, ati chu. Themgao lhem asohdoh ahile, ipi um kit ding ham langkhat a chu. Themgao tah. Themgao dih um kit ding chu. Original ahi tia le duplicate hi chu na. Duplicate aum e tile original um ahi chu. Hia chu Christian jong hi Pathen thusei jong alhem atah um ahi chu. Hia chu Christian jong adih adih lou um ahi chu. Tahsan jong adih adih lou um ahi. Hia chu chuchu ikhol lou uva ahile, thina ilhun thei u ahi ti ngailutna oin, Christa ngailutna jal in kahin seinom kit in ahi. Juda te, Israel chate chu ipi jeh a Pathen in adalhah ham? Adalhah nau ajeh chu alamkai ho, anu apa ho, athempu ho jal a chu Pathen amu thei lou ahi. Tuni hin kei ka upa, ka naopa, ka sopipa thusei hijongle, na thusei Bible a um hinam ti ikhol phat ahi kate ho. Igalmi chu isopi hi ding ahi. Na, ikimelhetpi hi ding ahi. Lamdih lou a ipui jong chu isopi hi ding ahi. Lamdih a ihin pui ding jong chu isopi ma hung hi ding. Chuteni hi kitet tu ahi chu. Hia chu lamdih a eipui ding jong isopi o. Lamdih lou a eipui ding jong isopi. Chuteni chu alhem le atah teni chu hoijo chu ham ti chu ikhol ngai ahi chu. Hia chu ipi jeh a tuni chan geiya hi idam u ham? Ipi jeh a kho le veng isat theina lai u ham? Pathen khol theina ding, kiginna dinga Pathen phat eipeh u tina ahi chu. O. Hia chu alen aneo ibon uva ikikhol phat u chu ahi. Khol teitei ngai jin ahi. Tahsan dih le dih lou um in ahi. Hia chu tuchung hi hoitah jou phat le class tabang a jong ilah diuva jong kahin sei kit ahi o. Tichun, eiho hin tahsan dih le dih lou ho phatecha ikhol uva, ilampi diu chu ikihet chet u ngai tan ahi. Chuchu pengthah kiti ahi kate ho. Mi pengthah chu Bible thua pengthah ngai jin ahi. Oh, khonga pengthah hilou ding. Min la khat ahin sa ahile, ngainom a ikah jeh a pengthah hilou ding. Ahilouleh mi khat thusim ahin sei a, lungset behseh a akah lha khu pengthah a igel u ahi deh pon ahi. Oh. Pengthah kiti chu Bible thusei, katei o, Bible hiti asei ham o. O, adih tave. Hutile kei jong Bible dungjuiyin chon tange ti pa chu. Hichu pengthah kiti ahi chu. O, khat te ho. Hichu Pathen thu bangin lunghei tauvin. Pathen thu bangin chon tauvin kiti chu pengthah ahi khat te ho. Lai hin Pathen thu kisei hen lang, kikap jah jah hen lang, ichedoh le mi thil kigugu jeng le chu pengthah hilou ahi khat te ho. Hoilai mun hijongle, bazar lah hijongle, ihin dan Pathen thu toh kitoh ding na. Gari chung itouna hijongle, ilou natohna hijongle, ichang umna hijongle, inupa kikah lah hijongle, mi pengthah um ding dan, Pathen thu toh hung kitoh le chu pengthah kiti ahi. Mite hon abol lou jeh a, mite hon neh gu aneh jeh ham, mite ho thilbol dan anei jeh a, min jong abolna a khu mem kei jong bol nge ti ding ahipon ahi khat te ho. O, Pathen le ikikah isuhhoi jing ding. Chuchu pengthah ahung hi in ahi. Ole chuchu tahsan dih le dihlou va chomcha isei u hin abana anina chun Jesu Christa hung vah ding ahitan ahi. Matthew bung 24 a kisei ho khu. Kei Christa kahi ti tamtah hung intin, themgao lhem tamtah um intin, gam khat le gam khat, nam khat le nam khat kidou intin, natna hise hung lang intin, na. Tua corona virus hung leng chu la na. Chu jouse Christan ana hil, Olivet mol a ana hilsa ahi. Tiho chu tamtah hung ding ahi. Miten jong nahin hot ding u ahi. Miten jong kikhopna in a kon nahin kaidoh diu ahi nalai jin ahi. Tiho jouse hi alhung gam tan ahi. Ole chu ihetsau ahin. Pakai Jesu hung ni le ipi ti ding ham ti neocha khat iga tohkhah diu kanom in ahi. Pakai Jesu Christa hi ahung ni teng tah le guhthim a mitheng ahung lah ding ham? Ahilouleh lhangphong ahung ding ham? Rapture, guhthim cha mi khat khat a tah alondoh ding ham? Ahilouleh lhangphong tah ahung ding ham ti hi alhangpi khat kaga sei nom in, discuss ibol phat u jongle idoh thei diuvin o. Hijeh chun Jesu Christa hin mitheng ahung lah ni teng tah le hin, vanlaijol a sumkon ahin mut diu, vantil pipui ogin toh choh demdum a hung diu hi chu. Choh demdum a hung ding u. Chua chu vannoi leiset pumpi in amu ding tah chu. Chuteng tah le chun mithengte ho jouse chu ahing nalai eiho jouse hi ivou kikhel a, ahing a van a ikal ding u na. Ana thi Christa ana pengthah a thisa ho. Mi pengthah dihchat ana kivui ho chu, lhan a kon a hung thoudoh ding u, chuni le chun. Thakhat tah a toltou va, van a Pakai lamto dia i umkhom diu ahi, ati chu o. Tunia mi pengthah khat athi, thi le, vangam lhung pai jeng ahipon ahi. Mi pengthah te thi le Bible in aimu mil ati chu. Aimu ahin Christa hung phat le bou hung thoudoh pan ding ahi. Ima them nauva. Christa hung teng le hung thoudoh intin, michonse te ho jong thoudoh intin, thokitna chi ni um ahi. Na. Thupi tanna um in alhangpi khat gasei leu hen. Thupi tanna um intin. Akitan chai teng tah le, mithengte chu, e khai nangho, vangam a che tauvin. Michonse te chu, e nangho, meidil a che tauvin, kiti pan ding ahi. Thupi kitan nailou va, anop nopna che lele thei ahipon ahi na. Hia chu mi pengthah te hi, iti teng tah le, vangam lhung pan ding ham iti ahile, Christa hung ni le bou. Na, ihet diu chu tutu hin athi le vangam akai pai pai poi ti hi ana melchih u tive o. Ole mithengte chu Christa hung ni le vana pui ding ahitan. Ahile, michonse te chu mitheng lah ni chun iti diu hitam? Pakai Jesun mitheng alah chu michonse hon ahet diu ham, ahet lou diu ham? Na, ahet ding u ahi. A-om u, achup, achup ding u, jam ding u ahi ti chu Christa hung ni le. Na, amu diu chu. Jam ding u, O mol le lhang ho, kachunga hung lhon nang neisel uvin. Kelngoi nou le Pathen le kelngoi nou hung, alunghan nikho hung lhung tai. Koiham amaho angsunga ding jou dinga, atiu ahi chu. Christa mitheng la hung ni le chun, michonpha ho chu kipah dingu. Hallelujah, ingah jing u hiche hi Pakai, kangah lhalsam ve ti kipah dingu. Michonse ho chu jam dingu ahi chu. Ahivanga jam u jongle kiseldoh theilou diu. Ahung na vah chun michonse ho chu atha ding ta chu. Second chance umlou ahi chu. Eiho hin mitheng kilahdoh jou teng tahle, mitheng ho vangam a um ding, adalhah ho chu kiholmo lele diu, thingpu a jong um thei nalai ding, khochen jong um thei nalai ding jong a isei u ahi chu na. Ahivangin, Pakai mitheng la hung ni le leiset kichai ni ahi. Christa hung vah ding ahitai, nalunghei un, nalunghei un kitipa khu. Oh, second chance ti aumpon ahi. Khatvei mitheng kilahdoh chai le leiset akichai ahitan ahi. Tulai vannoi leiset chun khatte ho, mitheng kilahdoh jou teng tah jongle, loldoh khang, martyr khang, um kit nalai ding, atahsa, thina martyr atoh ahile, vangam kai theina chance um kit nalai ding asei u ahi na. Ahivangin Bible a chun chance um talou ahi. Mitheng kilahdoh jou ta a, abana mitheng um dang um kit ding ahi ti chu umlou ahi Bible a hi. Hijeh chun tuni kho hi Pakai Christa hung kit kah hin kigo loi loi uvin ati joh ahi khatte ho. Pakai mitheng la ding, la ding jousen la chai ta dinga, adalhah ho chu ahung ni le, ama hung na vah chun akholih ding ahi khatte ho. Chuchu jou le hetthem lou le kan sei kit ding ahin tin. Mitheng kilahdoh jou le loldoh khang martyr khang um ding ahi ti hi ineo uva pat a ihin jao ahi jeh chu. Bible a um hitam umlou hitam le kihelou na. Kihe, kihe jeng, kija, kija jeng ahi. Ahivang tu jingkah in sopite ho, Afghanistan gam a Christian hijeh a lol kitan ho chu YouTube lah dunga namu khah uve. Akaplih ho, alol atan ho, akhailih ho, Christian hijeh a martyr chang tamtah um ahi chu na. Amaho gam a chu rapture kichai hita dem ahile. Ngaito ding chu. Rapture jou le martyr loldoh khang um ding ahi tiu ahi jeh chu na. Khuti le amaho gam a chu rapture kichai tam? Pakai Jesu Christa seijui ho, seijui 12 ho chu martyr a thi talou ong. Ahile amaho khang chu rapture kichai khat hitam le. Umdan chu. Hijeh chu Bible hin iti asei em tile, hahsat gentheina tamtah ithoh dingu. Akhut ni chan geiya thohlhum pa bou chu, huhhinga um ding ahi ti bou chu khatte ho. Oh. Hijeh chu Christa hung kit kah tunin vetsahna BJP hin, nangho Kuki chate ho, Hindu a nakiban le diu ahitai, ahin ti tau hen lang. Mi jouse Hindu lut tahen lang, eiho khu hi kanom pouve. Eiho ka Pathen u kalha lou diu ahi. Hithei ponte ding jang keu tin, ilol itanpi u le, mitheng lah a jao thei pan ding chu, chu hi teng tale. Amavang isei le uva Hindu a ikile uva ahile, meidil a iche diu tina ahi chu. Hijeh chu thi chan geiyin tahsan in um in atina ahi chu. Oh. Hahsat genthei tamtah thoh puma vangam lut ding joh ahiuvin na. Nomtah a vangam lut thei ahipoi ti hi Bible thuhil chu ahi. Thudoh nei nom um ahi jongle, ana kikoi uvin lang discussion jong inei diu ahi na. Ole, Pakai Christa hung ni le chun, akam hu a tha ding ahi ti chu Bible a simdoh u tive na. Thessalonica thot nina bung 2 chang 8 na a chun, hitin asei e. Chule hiche teng chule dan suse a chu, na dan suse chonsepa chu hung kiphongdoh ding ahi, ahinla Pakai Jesun akam hu a ama chu atha a, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Ahung kilah a ti chu vanlaijol a hung kilah a na. Akam hu a, tia chu, michonsepa chu atha ding, ahung kilah a chu asuhmang ding ahi chu. Vanlaijol a hung kilah teng le mitheng alah tou ding hilou ham na. Mitheng alah tou ding, mitheng te vangam a kipui ding, michonse te chu atha ding, dalha ding tai, tina ahi chu. Chu leiset kichaina ahi chu. Doh dom jongle, isei bang ti chu nom in tin. Ole hiche jeh a chu Pakai Christa mitheng lah a hung ding kiti hi phat kichaina ahitan ahi, leiset kichaina ahitan ahi. O, khatna. Anina chun Jesu Christa hung ding pa hi lhangphong tah a hung ding ahi. Kigu, eiho hamnam lha a, uigucha banga kithol lele ding hilou chu. O, lhangphong tah a, sumkon a hi mut diu, vantil pipu agin toh choh damdum a hung ding chu la na. Gucha banga hung ding ahi ti khat chu um jeh, confuse um jeh a chu isei u ahi. O. Pakai chu gucha banga hung ding ahi tia, ahile hung ni ding le chun sumkon a mut ding tina ahi chu. Gucha hon sumkon a mut ngai u ham? Kanu lam iti nagel a? Na, gucha ho chun hung teng ule sumkon a mut ji khat u ham? Mut ji lou ahi o. Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi, ati joh ahi. Anikho chu gucha tabang hi ding. Iti kah a hung lhung kihelou ahi tina ahi chu. Anikho joh. Tua hi kate iti kah a November hung lhung kit hitai mo hetlou kah a, iti tabang uva hi na. Pakai hung ding jong chu anikho chu hetman lou kah a hung lhung ding ahi tina ahi a. Ahung ni le vang chun choh damdum ding ahi chu. Chief Minister pa Kangpokpi a hung ding ahi kiti, aphat seilou. Iti la hung ding kihepoi, kiging uvo, Chief Minister pa hung ding ahi kiti na. Chuchu gucha tabang hi chu. Ahivang hung ni le chun, katei hung ta khu, achunga akipei pa khu na. Bell khu ngeu, ngeu, ngeu. Ahung te, hung te, hung te, kiti tabang a khu mi jousen ahet ding chu. Pakai Jesu hung ni ding kihelou, gucha tabang hi. Ahivang hung ni le sumkon a mut ding, vantil pipu agin toh choh damdum a hung ding ahi. Chuchu mit jousen amu ding ahi. O, Thuphon bung 1 chang 7 chun ivet a hile, hiti hin asei in ahi. Veuvin, ama meiho toh kilhon in ahung e. Chule mit jousen asun ho tah chun amu ding u ahi. Anah tenga sun ho chun amu diu ahi ti chu la. Anah tenga sun ho chu michonpha ham, michonse? Now, anah tenga sun ho chu michonpha vang hina ve tau na. Ahi de. Hilou hi chu, michonse chu na. A-engbol a pang ho hi chun. Cho kisan jong chun, Pakai Jesu meiho toh kilhon a hung chu amu diu ahi ti chu. Matthew bung 24 chang 30, 31 a chun, vanlaijol a Mihem Chapa hung kilang inte, melchih amu ding u, namtin phungtin le om u, achup achup ding u, jam ding u ahi ti chu. O. Chuchu, Pakai hung ni le mi jousen amu ding u ahi. Chuteng le chijeh a chu tunia hi, la khun taodam aume, hilai a khun boldam Christa kile in atiu jongle chi hih uvin ati ahi chu khat te ho. Tulai tamtah ijil diu um a chu na. Thil kidang dang bol, taodam bol, Pakai Jesu hung kile in hilai gam a chun gaveu te ti a chi tamtah um a chu. Cho chu nakali, adihlou ho chu ahi, atahtah pa chu ahung teng tah vang le, kolphe langkhat a phat le langkhat a amu tabang a, vannoi leiset pumpi kihil hil ngailou a imu soh kei diu chu. Nangho hung hil dot dot ngai hih, atahtah pa hung phat le kei hung kamu ding ahi ti ding tah chu. Alhem pa chu, la khun aume hung ve uvo ti diu na. Hichu. Pakai Jesu Christa lhem ho chu, leiset chung hi achot diu ahi na. Ahivang atahtah pa chun leiset chung chon talou, vanlaijol a kitang den ding um ding ahi bouve o. Christa dihchat chun leiset achot talou ding ahi tua hi. Jan hi chun, Churachandpur la, ahilou le Mizoram a Christa aume ti, chu jou thung an chang kit. Tia chu, mi lhep mai umlou diu chu. O. Pakai in, Pathen thu in, hilai a hi, eina hilsoh kei u ahi dan ahi. Ole tuni lha chu, tujingkah a isei u chu, Christa hi gucha banga hung ding ahipon, lhangphong tah a hung ding. Michonse hon jong amu ding, michonpha hon jong amu ding. Ama michonpha chu van khopi a apui ding. Na, michonse ho chu akam hu a tha ding. Kichai hitan ahi. Chuteng le, martyr ichan ding u, thoh hahsa genthei tamtah ithoh diu Christa jal a, athoh lou ho chu mi vangpha hi mai u chu. Ahivanga, thohna tamtah tua Afghanistan gam a, Syria gam a, pastor mei a kihal, akithat, na, alol kitan martyr chang tamtah um hita chu. Chu hi, mithengte lah a, thokit ni la hung thoudoh ding chu. O, hiti ho bou chu huhhing a um ding chu. Rapture jou le, mitheng kiladoh jou le, loldoh khang um ding hita, igadoh diu tina a isei u chu tua hi, chu hilou ahi kate ho. Tua Lhagao Theng in iumpi lai uva bon kidoh ngap louva, Lhagao Theng in idalha ta diuva, chua chu idoh ngap diu hinam na. Ngaito tang u kate ho. Hia chu, loldoh khang martyr khang kiti hi, gasei ding khat a chu tu hi ahitai. Hoiya koi ham martyr a thi masapen? Abel. Cain le Abel a, a upa le naopa atha masat pen chu Pathen thu a. O. Pathen mite hi thi chan geiya tahsan um in akiti. Akhang akhang a na, dettah a ding ho bou hi Pathen in nabol phai e kachanu kachapa atia, vangam a pui ding bou chu. Inop le isei le ba, inop nop ma ichon a vangam kai thei hile koi ham kai lou ding a na. Amna ngailutna jal a kasei ho. Jesu dingdet un thudih a. Ati chu Bible la. Dingdet un thudih a, leng thupi ngaiyun galjon adin. Ti chu na. Hia tuni jingkah hi, Pathen thusei khat hina a chu, ahi bang bang hi kasei ahin na. Hia chu nangho Lhagao Theng in jong nahetthem diu katahsan in, nahetthem sah diu vin na. Ahi chu thil hi um ahi. Hia chu Pathen thu kiti mong mong chu jou a isimdoh u chu. Nidang laiya thu kisun ho chu eiho kihilna dinga kisun ahi, ati chu. Min ama cross kiput hen lang kanung hin jui hen ati chu la na. Cross ikiput diu angai jin ahi. Hia chu Thuphon bung 22 chang 18, 19 a chun, Lhagao thusei doh ho kahettoh sah ahi. Hiche thu hi, Pathen thu hi, alamang um ahile, na, khopi thenga kona chan kilamang ding, khopi a lut lou ding, vangam lut lou ding tina ahi chu. Abelap um ahile, gotna chunga kibelap ding ahi tina ahi chu. O, khatcha paimang thei hilou, belap thei jong hilou, ahina bang chan a che ding ahi, hiche chu tahsan ding ahi, itiu chu jou a chu na. Pathen thu in ipi asei a, itobang hinkho kimang hitam ti hi ikikhol u ngaite, ahi chu Calvary Cross a eilhatdoh u, Christa thisan a lhatdoh chate ahi jeh uva chu, Pakai in jong, kalhatdoh nahi tau chu me chate ho, iti le tuchan geiya khanglou nahi vang khang tauvin, kathu ngai uvin, kahung vah ding ahitai, eitiu ahi chu. Tunia hi, Christa hung kit ding nga toh goma, na itoh uva, sum le pai ihol diu ahi. Bible chun, natong lou chun neh da hen ati chu na. Christian te pontho ding ihiuve, nu le pa thu ngai ding ihiuve, hatah a itoh ding, i Pathen jong hatah a ihou ding, ikikhol ding. Pakai ni ahung lhun teng tahle, sumkon ahung gin teng tahle, Hallelujah, kitia van khopi nom a iche diu chu iti nop ding hitam na. Anop ding dan dan chu khatte ho. Tua hi, kihelou meimei chu. Vangam lhun ding nagel kha ji bang phat de. Anop ding dan chu. Ahile, vangam kilhung hi jongle ipi kho hi nati kha uvam na. Khatte ho, Christa hung vah ding hita chu. Anop dan seithei lou. Ipi ta, lasa thempan. Thokit ni le chun kahoi ding dan chu kahoi ding dan ti la sempa hoi ipi ta. Thangcha Khongsai na. Kahoi ding dan, kahoi ding dan ati. Tuhin, go bilbel jong leu hen. Pakai in, ihung lah ni teng ule, vo kikhel a hoi tah tah sal teng teng ihi ding u na. Tonsotna thina um talou, kana um ta, kikhenna um talou. Lunghem puldouna um talou. Chu gam a chu ilen diu chu khatte ho. Chea dinga chu campaign hi chu tua hi. Kigo tau tive tia Pathen chate hon kikou hi chu. BJP in chief agent anei a, BJP asei phat a. Congress in Congress asei phat banga chu. Pathen chate ho chun Pathen thu a um jui taute na. Van khopi chu i win dat u ahi e kiti ahi khatte ho. Ahivang Satan le aloi ho chun Pathen thu chun dihna chu, phana chu hijongle ati jiu hi chu. Pathen mite chun Bible thu chu adih e tile, jui ding ahi ti ding. Pathen a hilou te. Satan manchah ho chun Bible chu dihna chu hijongle chi kona jui jou da ti ve tau. O, chi chu Satan kampau le Pathen kampau ihet khan diu ahi chu. O. Ahi chu jui ding, ahilou chu jui lou ding hi mai hi. Chi chu tahsan dih le dihlou chungchang thu ahin. Pathen thu hi idop sang diu ahi. Vahsa in Pathen thu chu, ti lai sa chu na. Vahsa in Pathen thu chu iti chu. Iti vah ding ham Pathen thu chu. Min guchat bol u te tile, kaguh lou ding ahi tile, Pathen thu chu vahdoh hi chu. Kati. Hichepa pen Pathen thu adinpi e. Na, chu Pathen thu chu kivahsah chu. Domsangun hinna thupha ti chu. Pathen thu ani ipi asei am? Tamtah asei chu, hiche dungjuia chu ichon ahile. Hiche khote vang chu, athupi Pathen thu chatchana che uve tia Pathen thu chu kidomsah ngai chu. Na, tabang chu um thei hi. Hijeh chun sopite ho, tamtah jouva kasei banga chu, tahsan dih le dihlou umin, chuteng tahle, Christa hung ding hi mi jousen amu ding ahin, loldoh khang, martyr khang kiti jong tu hi ahi. Oh, thi chan geiya ipan u angaijin ahi. Hahsat gentheina tamtah hung lhung jongle, pang jou thei dia kigon u angaijin ahi. Teng tahle hiche Bible hi, tunia Pathen chate, thisan a lhatdoh chate hoa dinga, ikihilnau, ikiphonau, ikipuijang dinga chonphat kisinsah dinga phat ahi jeh chun, isim lou uva ahile kihelou ding, lampi kihethei lou ding ahi. Hasim a isim uva taona ihamal diu ahi ti chu, tu jingkah a kahin seidoh ahin, tin ihetthem theina diu le, atah ihin ti jouna diu Pathen bolchan in phatthei boh tahen. Ka thusim hi.